Konsellu Imprensa la konkorda ho lei no artigu balu ne'ebé la kondisiona ho situasaun realidade iha Timor-Leste. Reprezentante Konsellu Imprensa Expedito Dias Ximenes hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira iha salaun Delta Nova, sesta-feira semana ne'e. Expedito Dias Ximenes la konkorda kona-ba artigu ne'ebé fó frekuénsia persiana ba partidu polítiku, tanba rekursu ne'ebé Estadu iha limitadu tebes. Lei ne'e rasik, konserteza ho audiénsia públika ne'ebé Parlamentu halo, benefísiu iha. Só ke iha artigu balu, artigu balu husi lei ne'e maka presiza fó atensaun. Liuliu artigu ida ne'ebé fó frekuénsia hertziana ba iha partidus polítikus atu loke, atu iha rádiu televizaun. Tanba ida-ne'e mak impaktu ne'ebé la di'ak para ita-nia, bele dehan katak ita-nia demokrasia iha ita-nia rain. Tantu Konsellu Imprensa ne'ebé promove i salvaguarda liberdade de imprensa, liberdade de espresaun, sei nafatin haree ba kestaun ne'e. Tanba tuir Expedito, partidu polítiku sira seidauk bele serteza sira bele hetan ou la hetan frekuénsia persiana ba rádiu no televizaun nian. Enkuantu hein atu Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, promulga ou la promulga, maibé Konsellu Imprensa halo ona advokasia ba situasaun hirak ne'e. Iha workshop ne'e evita propaganda polítika ne'e, partisipa husi reprezentante STAE no xefe gabinete CNE, inklui jornalista sira. Reportajen Sabina Sansa, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.